da man deh, but at the same time, mi afraid of him. And then yuh start talk again. Yeah. So, brother, no, hold on. Wouldn't mind him, you know, forward, him forward, you know. Him disappear for real. And dat, today I tell yuh, seh di man disappear. So, seh man disappear? Cousin, him disappear. Yeah, mi seh, wink it up in the, what was it? Cause di man stand up right here so. Cause. And di man seh, "Now yuh see mi?" And look up nice. That's why time mi look up and look back, mi nuh see di man. A back a wheelchair, mi see man a forward, forward. A shot mi, mi seh, mi lick up over there. When mi foot dem get active. Yeah. I would never forget that. A crash, more crash than one. Quick make I laugh right here, so. Yeah. It's still, it's supposed to have some dead skin. Yeah, man. Dead skin. Yeah. All right, ready? So yuh stop and seh di first part and then yuh start move. For when yuh a go seh, so him disappear for real? 'Cause a dat Tony and tell mi. Ready? Well, the first line mi a seh, the first line is, "Bwoy, cause mi never believe in certain things." Oh. So mi a make like two step and then. Yeah, and then yuh seh, and then yuh seh, "Bwoy, cause mi never believe in certain things." But da bredda yah, mi haffi thank him still, but at the same time, fraid a him. Fraid a man, yeah. Ready? Rolling. Hold on. When yuh seh dat, a one shot or then yuh Yeah, man, a one shot. No, one shot. One shot. So yuh walk up to there so and seh, "So mek mi ask yuh something. Him disappear for real?" 'Cause a dat Tony and tell mi. Rolling. Action. I seh, "I nuh mind, bredda." Mi go stop talk bout di bredda. Yeah, man. Because yuh a get a delusion. Yeah. We a hear something. Oh, shoot. Yeah. Di way mi see dat woman dem move, it's like she fearless, bredda. Yeah. So mi feel like she guard up for real. A man that, yo. Yeah, she guard up. Guard up. Guard up, guard up. Yuh just stop. Yuh just stop. Yuh just stop. Yuh stop first. Well, mi waan see reaction, and then mi go to it. And him reaction, mi see dat woman dem move. She fearless. 'Cause Be gone. She fearless. Just fearless. I can't, she alone a walk. Yo, she fully must have all four ducky a walk. Yeah. She fully guard up. Ready? Rolling. Yuh see? She fully guard up. Fully, fully guard up. Yeah. Yeah, and then fully guard up. Fully, fully guard up. Guard up. Yeah, guard up. Yeah. Yeah, that they smell oil pon her. Yeah. When yuh hear di whole a dat, yuh stop. So tell mi seh a nuh mi alone hear dat. Yeah. Yeah, and then I seh, dem nuh hear it too, man. Yeah. And then yuh seh, yeah. Ready? Hold on there. We can get little more time. She fully guard up and I seh, "Yuh ever smell any oil pon her?" And I seh, "Sometimes she smell sweet, bredda. I never see her with no guard boots. I must guard oil she have." Yeah. Yeah. So yuh ring it, but she always smell nice. So mi a go seh, "Yuh ever smell oil pon her?" Yeah, after. Yeah, yeah. No, man, after. Mi a catch yuh. Oh. Yeah. So mi a seh, 'cause she fully, fully, fully guard up. I agree with that. That's Yeah, I agree with that. I agree with you. Rolling. Action. Tell mi something, Lucas. Yuh ever smell oil pon her? Hold on, hold on. Before him seh, him nuh fi seh, like how she nuh wear guard ring. Yuh ever smell oil pon her? A dat him should. No, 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 yuh ever seh dat. Yuh know seh she always smell sweet. Give mi back that. Give mi back. I mean, never see her. If I ask about the rings too, yeah. If I ask about the rings. No, I mean, no, no, I mean, just no, yeah, just want to that. You know seh she always smell sweet. I never see her with a guard ring. So I must guard oil she have. Yeah. Ready? Rolling. Action, 'cause she always smell sweet, yuh know. I never see her with no guard ring. So I must guard oil that. Rolling. Action. 'Cause yuh know seh mi never smell oil pon her yet. She always smell sweet. So, mi nuh see no guard ring, so I must guard oil. Guard up. Guard up, guard up. Cut. Cut to him now. Again, rolling, action. Guard up. Guard up, guard up. Oh, the rasta. Cut. Quick seh I want the rest. So yuh stay so. Cuz, yuh hear dat? Tell mi seh no, mi alone hear dat. Rolly, yeah, yeah, yeah. Go let off the man. Yeah, so mi a get up back. Yeah, change the subject, bro. Rolly, action. Yeah, yeah, yeah. Hey, mi bad man. Better run out dem and give mi pet too, yeah. Change the subject, yuh know. What else we a chat bout, yuh know? A true, a true, a true, a true. Cut. Yeah. So yuh stay so, yuh stay so, yeah, yeah, so. Yeah, man, a true, man. A true, a true, a true. Yeah, yeah. Yeah, we ready. Yeah. Yo, go down to Holly. True, man. A true, yeah, talking. True enough. So dat a send dem up on the ground. Oh, so mi can watch this, huh? Yeah, man, so. So dat a send dem up on the ground. Like I'm preaching, yuh see. Yeah, yeah, yeah. So dat a send dem up on the ground. Go by the door now. I said, "Brother, open the door, man. Open the door, man." Go by the door. Bust a run, brother. I lock you up in, yeah, I lock you up in here. Some smoke come out. Ready up. Yeah. Ready? Rolling. What about for dollars dem? There's the block. Brother, you have a place, man. Open the door, man. No, remember seh we thing. No, open the door. Suppose yuh lock mi up in here with dem, so suppose mi have to run out. Man, mi stay so. Oof! See mi yah? Man dumb mi, father. Dumb the man dumb mi. Yuh think that? Cut. Mi same thing, brother. Dumb mi, father. Same thing, man, my brother. Ready? Rolling. Action. Na the same thing the man do mi, dawg. Mi seh by the time mi go stand, I seh, "Yo, hey, Obeah man, come on." No. Cut. I'm you though. Mi hear it. No. No. No seh, no seh. No seh. No seh a word again. Kyrie seh no. Come on, spirit there. Come here. No seh, boy. Ready? Yeah. Yeah. How yuh go seh the whole word? Man, just dumb mi and yuh. I wanna chat again. Cut. Yeah, we have some bad things right now. But may I ask you something first? Jesus. Rolly, like a Miss Brissett, or something very close to Miss Brissett. And I said, "What are this?" But see, yuh seh police used to always gang. Yeah. Yeah, he said that thing about police. Yeah. That's why Miss Brissett, he's like, "Nothing can't touch that woman, brother." Next time she come, mi a go look if she have a ring pon her finger. Yeah. Because yuh know seh yuh smart, yuh know yuh smart. Can't do. Yeah. Can't do, can't do. We nah left it straight. We nah left it straight. Like, we nah left it. We nah do it halfway and done. It's like, come on, no, no, man, remember, no, no, watch it. Alright, no, hold on. Focus, wait, no, it's when him seh it, him seh it up to a point that is good enough. And the confidence when him seh it with was comfortable. Okay. Remember, first of all, we can cut and go to him while him continue. Mi nuh embarrass. No, mi nuh Karim seh, "Mi nuh embarrass." No, mi nuh embarrass, 'cause mi know seh mi a go bad yuh up this time fi yuh do the right thing. Yeah, but mi never remember. What that bloopers yuh seh? Till yuh can walk. So. Till yuh can walk. So we nah go leave it halfway now, brother. Yuh send him bloopers? Oh, yes, we nah go leave it halfway now. We a continue the journey. Then we cut and come back to you. So just set that up to journey and cut. Rolling. So we nah go leave it halfway, yeah. And yuh a talk after. Yeah, talk off camera. So this action, yuh continue weh yuh seh. Yeah, I seh, so we nah go leave it halfway, no, man. We a continue the journey. Rolling, action.